Акультура аминистр Даур Ақаҩба аиубилиар Борис Ҷолариа иааԥсара дазааҭгылеит, иазгәеиҭеит амилаҭ шәҟәыԥхьарҭа аиҭашьақәыргылареи арҿиареи рҿы илагала шдуу. Ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо еиҿкаауп, жәаҳәарада, уи аԥхьаҩцәа радыԥхьаларазы краҵанакуеит, иҳәеит Даур Ақаҩба. Абиблиотека анапхгара аиҭоуижьҭеи иибаз аџьабааи иааирԥшыз алыҵшәақәеи рзы атәыла ахада иусԥҟала Борис Ҷолариа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа ус сҳәар ҟалоит, Аԥсны иқәынхо зегьы иззымдыруа аӡәгьы дааӡам, ашәҟәыԥхьарҭа, амилаҭ шәҟәыԥхьарҭа аиҭашьақәыргылара аус аҿы аџьабаа ду адыжәбалеит, иахьагьы шәаҿуп. Шәара ишәыбзоураны ашәҟәыԥхьарҭа афондқәа есымша иҭаҳартәоит, убри аҟнытә ҭабуп шәасҳәарц сҭахуп. Убри зегьы ибаны Борис Шалико-иԥа иахьа аҳәынҭқарра ахада ишәанашьеит аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду пату ақәҵаны ҭабуп ахиҳәааит. Убри аан Борис Ҷолариа иазгәеиҭеит амилаҭтә библиотека аколлектив русушьагьы. Иахьа уажәраанӡагьы рнапы злаку абиблиотека аизырҳареи аԥхьаҩцәа радыԥхьалареи ауп. Жәаҳәарада, ари ҳамҭа сымала истәым, иҳәеит аиубилиар. Иахьа атәи аамҭа иадҳәало астандартқәа инарықәыршәаноуп абиблиотека шеиҿкаау, аусгьы шҳалшо ала иаауеит. Уажәы ҳа ҳзы иаатит ган рацәала адаҟьа ҿыцқәа, афонд аԥсахра ҳалагеит. Ҳаҩызцәа, ҳколлегацәа Урыстәыла, СНГ инхо иҟоу абиблиотекақәа зегьы рхахьы иргеит абиблиотека афондқәа ацҵара азыҳәан. Иҳаухьеит бжьба организациақәа рҟынтәи иахьа 2400 екземпиар шәҟәы ҿыцқәа обработка зауны ишахәҭоу еиԥш астандартла ашәҟәқәа иақәҳаргылахьеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәан иахьатәи аамҭазы абиблиотека аусушьа шеиҿкаау, иҟоу аҿыцрақәа, аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.